super. Helemaal moai. En wat makket it sa moai? Nou, ik ha se sjoen yn Tilburg yn maaie. Mar ik ha se no, ik fyn it no ek moai. Hiel open lucht en gratis. Dus it wie folle goedkeaper dan dêr yn Tilburg. Dus ja, helemaal moai. Moai it Bløf hjir is. Ja. Binne je ek echt fan fan Bløf? Ja, fan is in grut wurd, mar it is, ik fyn it wol jierrenlang moaie muzyk, dat wol. Ja, Nienke is wol grut fan trouwens. Ja, ik ken alle ferskes út de holle. Oh. Ja, ja, mar ik sil it net probearje, hè, mar... Nee, dat hoecht ek net. Mar wat is dyn lievelingsnummer? Alles is liefde. Hoe vind je het tot nu toe? Ja, dit zijn toch echt mooie dagen. Als Dokkumer, dan moet je gewoon naar dit soort dagen. Gewoon alle Dokkumers die niet meer in Dokkum wonen, die komen hiervoor terug. Dit is gewoon speciaal. Bløf vanavond, nou, dit is geweldig. Het is in roots hjir yn Dokkum. Ja, je bent âld-Dokkumers of? Nou, ik bin geboren en getogen yn Dokkum, ja. Mar ik bin opgroeid yn in lyts doarpke, ik wat âlder wie. Ja. Hjir binne in moai plakje, of net? Ja. En ken je Bløf goed? Ja, in beetje. Welk ferske fine je it moaist? Ik weet niet. Ik vind, ja, Zoutelande wel leuk. Binne ek wol minder moaie nûmers, mar der binne ek Zoutelande en sa en Blauwe Ruis. Dy hoopje ik aanst ek noch te hearren krije. Dat fyn ik wol moaie nûmers, ja. Dy mei ik wol graach hearre. Dus jo bliuwe hjir de hiele tiid noch wol stean? Ik wachtsje tot it ein, ja. En wat wolle je fierder jûn noch dwaan? Nou, we gaan nog naar Flemming. En ja. Mar as je nei Flemming wolle, moatte je snel wêze. Ja, we gaan er zo heen. Veel plezier alvast. Dank je. Wêrom steane jo no op de Syl en net op de Grutte Markt? Nou, omdat ik gewoon een grutte fan ben fan Bløf. Dus ik moast hjirhinne. Sa simpel wie it wol. Dus ja, ik ha gjin momint twivele. En wat is in grutte fan? Sorry? Wat is in grutte fan? Nou ja, dat ik toch regelmatig gewoon een cd opzet. Dus ja, dat bin ik wol in bytsje grutte fan. En komme jo út de omjouwing? Ja, ik kom út Boalsert wei. Dus ja, as op 10 kilometer fan je hûs sa'n band komt, dan moatte je derhinne. Dus, dat is best luxe. Ja, en, nou, en it is hartstikke goed. Dus ja, it is hartstikke moai. Folgens my fan my tsjinje wol. Ja, we fine it hielendal geweldich. Ja, ik kom út Dokkum en it is hearlik hjir. Want ik hear fan folle Dokkumers dat se dan wol hiel trots binne op sa'n stêd, foaral mei de Admiraliteitsdagen. Ja, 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 it stiet hielendal op syn kop no, hè. En normaal ride we hjir gewoan trochhinne. En no is it yn ien kear is it hielendal fol mei Bløf. Dus hearlik gewoan.